Marce, Simón, guarda, no te tires. Yo hay otra. allá, sí, allá creo que están las jirafas. Sí, eran de la crema. Después nos vamos a tomar. Ve que está el Ñandú. Ah, está el Ñandú, sí. Qué gigante que son. Acá hay también cosas que se la mía, le están saliendo. Entraste en la reforma ahí donde alguien.
Ahí, en el agua. Vamos a buscar el elefante. Bonito, bonita. Marcela. No lo ves. Ahí está la tortuga, mirá. En el agua. Koi, ¿no? De los tatuajes. Me acuerdo que en el parque de los cholas todavía. Ahora se pusieron de moda y todo. Dice, hay una... Mirá, Lupe, que van nadando. Cuando estaban allá. La nutria. ¿No? Parece que sí, porque como nada. Venga, mirá, ahí está. ¿Lo ves, Vito, alrededor? Con la cola. No sé qué es ese. Es un guardaparque, Lupe. Nutria.